ai ke taba mamedi Motlana Tshebeletso radio ho sheletsaneng motho di tsalang teng ngwana mamedi Motlana Tshebeletso taba e dula le bjalo fela ka mkgoeleng ka teng. O itse ka mona ka bongateng ho thwe meya e bitswa bomakhosi ka kerekeng e bitswang yena metseng e pejana ntate ba o utlwana kona ka ofela ntse o thwa manyeloi ha ntse o thwa manyeloi ho bua ka tsona bomakhosi dinoa tseno no jwale ka kerekeng o tshwantse ba ikerefatse kore ba ebe ka sekereki ka sedumedi hobane ha o bui ka dinoa ha o bui ka bomakhosi ka ra kereke ba tlamea hore ba nne ba ipapise le Bibele. Jwale ba re ke manyeloi lona ha ona motho mona ka ema mona go tseba manyeloi ka pa o kile a loga manyeloi ntle le o lora ona matemona. Jwale bomakhosi ba o ka kerekeng ho thwa ke lenyoloi la mme mamma kapa ke lenyoloi la ntate mamma lenyoloi la Bishop Zondo le Matla ho bua ka tsona dinoa tsena moyo halalelang ha ona ntho tseno no batho ba modimo le utlwe. Mamedi Motlana Tshebeletso ke o taba Tshebeletso ya rata jalo radio go sheletsaneng.